Azul fell-awen. Ass-agi aql-aɣ deg At Lqasem, di tfaska n At Lqasem. Bɣiɣ ad ken-id-smektiɣ deg yiwen ttawil akken yennulfa-d di Bwira, d aqelwac itteẓẓgen. Ass-agi, les années 99, 2000. Donc, mačči d tiyita ad d-wteɣ, aḥlil s kra n win iruḥen ar dinna armi, Allah ɣaleb. Ihi, atan ɣur-wen. Taqsiṭ uqelwac neɣ Docteur Uqelwac. Nnan yennulfa-d uqelwac win itteẓẓgen ayefki. Yerna nnig-s akkin ulac, yal lehlak la t-ittdawi. Dɣa hemlen-d yakk leɛrac, kul wa d lehlak i d-yewwi. Ṭṭfen-d abrid ɣer Semmac, lefjer i d-bdan tikli. Kra yusa-d si Lḥerrac, wiyaḍ usan-d si Micli, ɣas ma wwḍen-d meqbel 12, din ad rǧun aḥuli. Aḥuli mazal yeɛya. Aḥuli mazal yeɛya aṭas i yexdem iḍelli. Bab-is akka i ɣ-d-yenna, nekkni nedda di lebɣi, ad neṣber, terra tmara, yak d ddwa i nettnadi. Ddwa d ayen isehlen, tiqit uyefki deg ufenǧal. Mi t-yeswa win ihelken, lehlak-is ur t-mazal. Ma d win mu kkawen ifadden, s wass-is ad yettazzal. Tamacahut-iw tekfa, yal yiwen yufa lebɣi-s. Bab n wexxam yestenfeɛ, deg uqelwac yečča aɣrum-is. Amuḍin inuda ɣef ccfa, meɛdur ijerreb zzher-is. A wid d-wwiɣ di teqsiṭ, a wid d-wwiɣ di teqsiṭ, ttxil-wat, ttxil-wat surfet-iyi, wamma win mu heddreɣ ɣer tiṭ, yebɣa s yes-s ad iwali, nebɣa kan ad neḍs cwiṭ, tiyita d yiwen ur telli. Tanemmirt.